Hojik lairiba taraga taret suba Lok Sabha sigi mapunsi asi losilakbaga loinana taraga nipan suba Lok Sabha ama semnaba April ngi tang taraga mapandagi June ngi tang ama phawba phase taret thukna general election asi pangthuklagani haina Election Commission of India na lauthokhiba laikhre Hojik lairiba Lok Sabha sigi matam asi lakliba June ngi tang taraga tarukta loigadabani Election asi pangthukadaba apunba parliamentary constituency asi masing samnga gani phuhumdoini State kunipan amadi Union Territory nipan gi Parliamentary Constituency samnga gani phum doi asigi apunba voter masingna crore 97 oigani haina pai masigi manungda 49.7 crore asina nupa gi voter singni aduga 47.1 crore asina nupi gi voter singni transgender person oina 48,000 oiri voter maya masigi manungda ihan hanbu oina vote hajagadaba mising asina 1.8 crore ni Apunba voter masing 97 crore ke manungda naha oiba voter sing asina 19.74 crore ni sahi marphu ga manga gi mathakta leiba ahan sing asina 82 lakhs ni disabled person sing gi oina 88.4 lakh oiri pangtho ka doriba election asida sijenagadaba apunba EVM machine asina 55 lakh ni service electors masing asina 19.1 lakh ni Apunba polling station masing asina 10.5 lakh oiri poll personnel gi oina 1.5 crore ni tongan ba service singi matung ina handak pangthok ko doriba Lok Sabha election asigi apunba expenditure asi US dollar billion 14.2 gi mathakta sangani haina pai Lok Sabha poll asigi security arrangement gi oina state singi force single loina na central armed police force ki apunba masing asi 3.4 lakh ni Masida CAPF ki tongan ba company masing asina 3,400 ki masing asina tongan ba state sing asida deploy tawgadori How kiba Mars ki tang taraga tarukta New Delhi da Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na pau gi mifam amada pangthok kiba matung ina April ki tang taraga mapan April ki tang kun taruk May ki tang taret May ki tang taraga humdoi May ki tang kun manga masung June ki tang amada bot sing asi mathang sitna Thajanagani haina phongtokhi handaki Lok Sabha election asidadi mapung oina alliance anina aganba mawongda lamba asi thengnaragani alliance ani adudi National Democratic Alliance NDA amadi Indian National Development and Inclusive Alliance samna India Alliance haina khangnaba ani asini NDA gi oina Bharatiya Janata Party BJP na luchinglaga chatli aduga India Alliance gi oina INC India National Congress na luchinglaga chatli NDA ga chatminariba political party sing adudi Bharatiya Janata Party BJP National People's Party NPP Janata Dal United JDU Telugu Desam Party TDP Shiv Sena Lok Janshakti Party Ramvilas Nationalist Congress Party NCP Janata Dal Secular JDS Apana Dal Sonewal Asom Gana Parishad AGP Jana Sena Party Rashtriya Lok Dal All Jharkhand Student Union Hindustani Awam Morcha Nationalist Democratic Progressive Party NDPP Nisart Party Rashtriya Lok Morcha Sikkim Kantrakari Morcha Naga People's Front NPF Mizo National Front MNF Indigenous People's Front of Tripura IPFT Republican Party of India Athawale RPO Amadi ati tongan ba state singa sigi regional party masa singa chatminari Aduga India Alliance ki chatminariba political party sing adudi India National Congress INC Communist Party of India Marxist CPM Samajwadi Party All India Trinamool Congress AITC Aam Aadmi Party AAP Rashtriya Janata Dal RJD Dravida Munnetra Kazhagam DMK Shiv Sena Uddhav Balasaheb Thackeray Nationalist Congress Party Sharad Pawar NCP Communist Party of India CPI Jharkhand Mukti Morcha JMM Communist Party of India Marxist Leninist Liberation CPI MLL All India Forward Bloc Indian Union Muslim League Jammu and Kashmir National Conference Jammu and Kashmir People Democratic Party amadi tongan ba state singa sigi regional party masa singa su chatminari Aduga nakan amadana amuk NDA amadi India Alliance animakti yaudaba ahum suba third front ama haiba taragadi BSP na luchingba mahaki alliance sing AIADMK na luchingba mahaki alliance sing YSR Congress Party Biju Janata Dal Shiromani Akali Dal amadi tongan ba political party regional party sing su yauri India gi tongan ba state sing amadi union territory sing da
BJP na luchingba NDA gi alliance na lengak paiba state sing amadi UT sing khara panba taragadi Assembly seat humpu laiba Arunachal Pradesh ta BJP gi MLA jangkhai humdoi NPP gi MLA ani ga khusam naraga alliance semlaga lengak paiminari Assembly seat chamga kuntaruk laiba Assam dana BJP gi MLA humpu humdoi Asom gana parisat ki MLA nipan amadi tongan ba mahak ka chatminari ba khongbu singa alliance semlaga lengak paiminari Assembly seat chani ga nifu humdoi laiba Bihar dana BJP gi MLA marfu manga JDU gi MLA nifu manga Hindustan Awam Morcha gi MLA Mari ga loinaraga NDA gi alliance semaga lengak paiminari Assembly seat marifudara leba Chhattisgarh state ta BJP gi MLA yankhai mari karaga lengak semli Assembly seat ni phulaiba Goa dana BJP gi MLA kunipan amadi mahaki khongbu singa loinana NDA gi alliance semaga lengak paiminari Assembly seat chamaga marifuni thoi leba Gujarat dana BJP gi MLA chamaga jangkhai taruk leiduna lengak semli Assembly seat marifudara laiba Haryana dana BJP ki MLA ni phuma thoiga mahaga chatminariba alliance singa loinana NDA gi lengak semli Assembly seat chani ga kunthra laiba Madhya Pradesh dana BJP ki MLA chamaga humphum doi leiraga lengak semli Assembly seat chani ga marifudara nipa laiba Maharashtra state dana BJP ki MLA chamaga ahum NCP gi MLA ni phuma thoi Shiv Sena gi MLA kunthra ga mapan amadi mahaga chatminariba khongbu singa loinana NDA gi lengak seminari Assembly seat humpu laiba Manipur da BJP gi MLA kunthra taret NPP gi MLA taret NPF gi MLA manga JDU gi MLA amaga loinana NDA gi lengak asi seminary Assembly seat humpu laiba Meghalaya dana NPP gi MLA kunnipan UDP gi MLA taragani thuai BJP gi MLA ani ga loinana NDA gi lengak seminary Assembly seat humpu laiba Nagaland dana NDPP gi MLA kunmanga BJP gi MLA taragani thuai NCP gi MLA taret NPP gi MLA manga ga loinana mahaki alliance singa loinana NDA gi lengak ama seminary Assembly seat kunthra laiba Puducherry dana AINRC gi MLA tara BJP gi MLA taruk ga loinana NDA gi lengak ama seminary Assembly seat chani leiriba Rajasthan dana BJP gi MLA chama ga tara manga leiraga lengak semli Assembly seat kunthra ga ni thoi leiba Sikkim dana SKM gi MLA tara ga mapan BJP gi MLA tara ga mathoi ga punchilaga NDA gi lengak amma leiri Assembly seat humpu laiba Tripura dana BJP gi MLA kunthra ga ni thoi Tripa Motha gi MLA tara ga humdoi IPFT gi MLA amaga loinana NDA gi lengak asi semli Assembly seat chamri ga ahum laiba Uttar Pradesh dana BJP gi MLA chani ga jangkhai ni thoi Apana Dal Soniwal gi MLA tara ga humdoi RLD gi MLA mapan Nishat Party gi MLA taruk ga loinana mahaki alliance sing ga loinana lengak seminary Assembly seat humpudara laiba Uttarakhand dana BJP gi MLA niphutaretna lengak semli maram masina India gi tongan ba state sing amadi UT sing da BJP na luchingba India gi alliance na lengak paiba asi masing taraga mapan chure nakan amadana amuk Indian National Congress na luchingba India Bloc Alliance na lengak paiba India gi tongan ba state sing amadi UT sing gi maming panba taragadi Assembly seat humpudara laiba Delhi da AAP gi MLA humpuni thoina lengak semli Assembly seat humpuni pa laiba Himachal Pradesh dana Indian National Congress ki MLA kunthra marina lengak semli Assembly seat maripu mathoi laiba Jharkhand dana JMM gi MLA kunnipan Indian National Congress ki MLA taraga taret amadi mahaka chatminariba alliance singa loinana mahagat bandan haina India Bloc ki alliance na lengak semli Assembly seat chani kun mari leiriba Karnataka dana Indian National Congress ki MLA chamaga kunthra manga leiraga lengak semli Assembly seat chamaga ni phulaiba Kerala dana CPIM gi MLA humfu mathoi CPI gi MLA taraga taret amadi mahaka chatminariba tongan political party singa loinana Left Democratic Front haina temaga India Bloc Alliance ki khongbu ama oina lengak semli Assembly seat chamaga tarat leiba Punjab tana AAP gi MLA marifudara humdoina lengak pairi Assembly seat chani kunthra mari leiba Tamil Nadu dana DMK gi MLA chamaga kunthra humdoi Indian National Congress ki MLA tarataret amadi mahakka chatminariba alliance singa loinana India Bloc ki mapang ama oina lengak paiminai Assembly seat chamaga trampal leiba Telangana state tana Indian National Congress ki MLA humfu manga CPI gi MLA amaga loinana lengak semli maram masina tongan ba India gi state sing amadi UT sing da
India Bloc Alliance na lengak paiba asi masing mapan sui. Haujik leiriba taraga taret suba Lok Sabha gi apunba member masing samngaga ni phumdoi asida BJP na luchingba India gi alliance gi apunba MP masing asi sahumga kunthama thoi lei. Aduga India National Congress na luchingba India Bloc Alliance ki oina apunba MP masing asina chamaga humdra humdoi ni. Loinana NDA amadi India Bloc Alliance animakti yaudaba unallied oiba MP masing asina jangkhai taruk lei. Lok Sabha seat kun leiba Kerala state ta hauji India National Congress na luchingba UDF ki oina MP masing asi taraga nipan lei. CPIM na luchingba LDF ki oina MP masing asi ani lei. Makhoi ani asi India Bloc ki alliance ngaktani. Adubu handak pangthukadoriba Lok Sabha election asidadi Kerala gi oina LDF amadi UDF ani asi India Bloc ki alliance oiba taragasu tongan na election asi thengnari. Adubu hena nungariba amana haujik phawda Kerala da BJP gi oina MP amata kaba ngamdri. Adubu handaki election asidadi Kerala da BJP gi MP seat khara kana bani haina BJP gi luchingba kaya amana haujik kanna election campaign asi chathari. Tongan ba survey singi matung inna seat kun leiba Kerala state ta LDF amadi UDF ki India Bloc Alliance na seat kun gi manungda masing yamna phangba yai haina Pari. Election asida Kerala gi oina UDF ki oina chatminariba alliance singde Indian National Congress, Indian Union Muslim League, Revolutionary Socialist Party India, Kerala Congress ni. Loinana UDF ki oina seat sharing tawada Indian National Congress na seat kungi manung da taraga taruk ni. IUML na seat ani ni. RSP India na seat amani. Kerala Congress ki oina seat ama oi. Aduga LDF ki oina chatminariba party singde Communist Party of India Marxist, Communist Party of India CPI, Kerala Congress hariba LDF ki oina alliance sing asida seat kun gi manungda Communist Party of India Marxist na seat taraga manga thengnari. CPI na seat marini. Aduga Kerala Congress M na seat ama oi. Aduga nakan amadana amuk Kerala da seat kun gi manungda India gi mapang oina BJP na seat taraga taruk thengnari. Aduga mahaki ally oina Bharat Dharma Jana Sena gi oina seat mari thengnari. Aduga atopa unallied oina BSP na seat kunmak thengnari. Lok Sabha seat kunipal leba Karnataka da hauji ki oina BJP ki MP asi kun manga lei. Indian National Congress ki oina MP ama lei. Loinana JDS ki oina MP ama lei. Aduga state asigi oina di NDA gi mapang ama oina BJP amadi JDS ani magsi chatminari. Makhoi ani asina apunma seat kunipal gi manungda BJP na kun manga thengnari. JDS na MP gi seat ahum thengnai. Nagan amadana amung state asida lengak pariba Indian National Congress na apunma seat kunipan asi thengnari. Mamang de MP seat amakaktang leiba taragasu handaki pangthukadoriba election asidadi Indian National Congress ki oina MP seat masing asi masing jamna karakna bani haina haujik kanna hotnari. Tongan ba survey singi opinion poll gi matung inadi seat kunipal leiba Karnataka da BJP na masing jamna lakani haina pai. Adubu hauji lengak pariba Indian National Congress ki oina di hanadagi makhoi gi strength asi hengalakle. Inaw no pangthokba survey gi report amadadi Karnataka da hanadagi Indian National Congress ki oina makhoi gi phibam asi phagalaktuna MP seat masing asi hanadagi hena karak pi ai haina pai. Lok Sabha seat kunthraga mapan leiba Tamil Nadu da hauji makki oina India Bloc Alliance na MP masing asi apunba gi manungda kunthraga nipan lei. NDA gi oina MP masing amakhak lei. Masigi manungda hauji makki oina lengairiba DMK gi oina MP masing asi kun mari ni. Indian National Congress ki oina MP nipan lei. CPI gina ani, CPIM gi ani, BCK ama, IUML gi ama. Lemhoriba seat amaduna NDA gi mapang oikiba AIADMK gi seat amakhak oi. Tamil Nadu gi oina handak pangthukadoriba Lok Sabha election asigi oina India Bloc Alliance ki DMK na luchinglaga Indian National Congress CPI, CPIM amadi lemhoriba Tamil Nadu gi Regional Party kharaga khongbu oiraga chatminari. Nakan amadana amuk matam amada NDA gi khongbu oiramba AIADMK di hanaki election asidadi masa matomtana kanamatagi alliance puntabida thengnaragani haina lauthukiba laikhre. Aduga atopa amadana BJP na luchingba NDA gi Regional Party kharaga alliance semaga Tamil Nadu da election asi thengnari.
हौजिक फाउबगी ओइना तमिलनाडुदा बीजेपी की एमपी अमत्ता लैत्रि अदुबु हंदकी इलेक्शन असिददी तमिलनाडुदा बीजेपी की एमपी खरा कानबनी हाइना हौजिक कन्ना बीजेपी लुचिंगबा कया अमना इलेक्शन कैंपेन तौरगा कन्ना होटनरी तोंगान तोंगानबा सर्वेसिंगी ओपिनियन पोलगी मतुंगिना सीट 30 मपल लेबा तमिलनाडुदा इंडिया ब्लॉक एलायंसना चाउना माइ पाकलगनी हाइना फोंदोकना खेबा लैख्रे अदुबु हौजिक फाउबगी ओइना सीट अमखक्तंग लैबा IADMK अमदी सीट अमा फाउबा काबा ngamक्त्रिबा BJP ना हनकी मतंग असिदा मखोगी सीट मसिंग यामना कानाबनी हाइना हौजिक कन्ना कैंपेन चथनरी